Sisimiuni ukiut tamaasa ingerlanneqartartoq nipilersortartut ataatsimoorfigisartagaat Arctic Sounds. Tassani peqataallutik kalaallit aammalu nunanit allanersorpassuit. Uani suliami sulerisuuit? Ikiuuttuuvunga. Kajumissutsimi ikiuuttoq. Taava aaqqissuunneqarneranut peqataavunga. Qaammatit marluppajaat sioqqullugit pulavunga inississuinerit billetsit, najugaqarfissaat, qanoq ulloq ingerlassanersoq, sumi susoqassanersoq, nerisassat, assigiinngitsorpassuarnut pulaqqavugut taakku inuit ikittuulluta akisussaaffimmi annernisammisut. Soorlu ippassaq umiarsuarmi aaqqissueqataasuuvunga oqaluttuullunga, præsenteerisarlunga assigiinngitsullu, taava ullumikkut erruerujoorpugut, ikiuuppugut nerinissaannut. Ullut ilaat annertuut akisussaaffiit, ullut ilaat annikitsut, taamatut inissaqarpoq. Nunaniit allanik peqataasoqarpoq, qanoq iliorlusi pissarsiarisarpisigit? Assersuutigalugu Laurakkut Jaakulu. Taakkua Savalimmiunut awardeqarneranut attorput. Attaveqaqatigiilertarput taamaasillutik. Aamma Nuuk Nordiskeqarnerani tamatta taakaniippugut. Taakkua attavinipput inunnik nutaanik. Taava qinnuteqartarput Arctic Soundsimut. Taakkulu qinnuteqartut tassa nalilertarpaat tikisassanerlugit, aningaasanik qinnuteqarnerat aamma ingerlasarput. Tassa taamaalilluni tapersersorneqarnikkut avataaniit tikisinneqartarput. Festivalimi sulerivit? Nammineq appisimaaqataavunga. Taava aamma tarrammut, tupilammut, taavalu kalak, taakku peqataaffigaakka. Taavalu tapartalikkuuna aamma appeqataallunga. Assigiinngitsunik aamma appeqataariasaartarluta. Aap, tassa 2015-imi siullermeerlunga peqataaqqaarpunga, taamanikkut ataasiaannaq appippunga scenemi, taava ukioq manna ataatsimooriasaat rappertartut appeqattaarmagu ukioq manna. Kangerlussuarmi Sisimiuni pisukkatta. Taavalu Arctic Circle Racerlunga. Taava festivali nalaaniittussaariarmat utimut billetsisinikuunnginnama, eqqarsarlunga immaqa maani arlaannik suliaqalaarsinnaallunga. Taava uku aaqqissuussisut, imaattoq ornikkakkit aperalugillu arlaatigut ikiuussinnaanerlugu. Assorujuk qujarukkamikku taanna. Taava sorpassuarnunga ilannguteriasaarpugut. Ataatsimut isigalugu naammassineranut qanoq isigaluersinnaaviuk? Torrak. Ajuga kisami nunatsinni festivalertunik naammattuuivunga. Asivik eqqaassanngikkaanni. Kisami, taavalu aamma Avannaani aamma massakkut pisartoq. Allaat aamma tassami. Festival, tassami. Festivali. Europami festivaleriartarnikuuvugut siornatigut. Taanna taamatut festivaleriaaseq assut nunatsinni maqaasisarakku. Kiisami taamaattumik naammattuuilluni nuanneq. Assut nuannisarsuarpunga tamaviat tikinnitsinninngaanniit massakkut soorlu naanissaata tungaanut nuannisarujussuaannarpunga, kikkut tassa minnersunnaarsinnaavoq inuit illoqarfinni allani aamma tikaartui soorlu tusarnaariarsinnaagaluaruni soorlu torrallataarsuaq festivaali aaqqissuunneqarnera. Assut, misigisaqarnarpoq nuannerluni. Soorlu festivalini allani soorlu misigisartakkagut taakkua kisianni maani misigisat puiunaattorpassuaqarami soorlu assersuutigalugu Alanngorsuarmi appikkamik Pinngortitarsuarmi misigisat nuannersuataarput. Ullusukkat nuannersuarpoq. Imaqarsuarpoq ullaami unnuup tungaanut. Ingerlalluartorujorujussuuvoq. Assigiinngitsunik nutaanik misiliillutik taavalu ukiut kingullerni pitsanngorsaallutik. Tamatta ingerlalluartorujussuartut nalilersinnaavarput. Inatsisartuni issiaviit 31 qineqqusaartuni 232-iusunit qineqqusaarutigineqaleruttorput. Nunatsinnimi Inatsisartuni qineqqusaarneq ulluni makkunani sukaleruttorpoq. Maniitsumilu qineqqusaarneq siulleq ingerlanneqarpoq pingasunngornermi aprilip sisamaani. Qineqqusaarneq Maniitsup katsortarfiani inoqarluartumi uummaarissumik ingerlanneqarpoq. Partiit Inatsisartunut qineqqusaartitaqartut arfineq-marluusut tamangajammik peqataatitaqarput. Suleqatigiissitsisut kisimik pinnatik. Qinersisartut qineqqusaartunut apeqqutigisartagaat assigiinngiiaartumik tunngaveqarput. Aalisarneq, inunnik isumaginninneq, Danmarkimut nutserarneq, akissarsiat, meeqqanut angajoqqaarsiaasarnerit allallu soqutiginartut qinersisartuninngaanniit saqqummiunneqarput apeqqutigineqarlutik. Namminermini ajunngilaq meeqqat eqqartorneqartuarmata meeqqattut sullinneqarnissaa pineqartuartarluni. Torrappoq. Kisianni meeqqap qitiuffii angajoqqaat. Kia taakkua sullikkusuppai, taakkumi sullinneqanngippata alloriarnissaq ungasippoq. Meeqqat iluamik ingerlanernissaanut tunngatillugu sumiginnarpassuit eqqarsaatigalugit, ikorfartuassarpassuillu eqqarsaatigalugit. Kiap angajoqqaat sallertut inissikkusuppai, ilaqutariit ajunnginnerpaamik ingerlanissaat pillugit. Angajoqqaarsiat kiap pimoorullugit ingerlakkusuppai. Uanga nammineqqeqqissaaq angajoqqaarsiaavunga. Sukuluitulluunniit allaat inissisimasarpugut angajoqqaarsiatut. Kisianni inerisartinneqanngilagut annerusumik. Nuannerput suliat aamma pissanganartuaannarput, immersorneqartuaannarpugut meeqqanik. Nukissatsinnik aamma tunineqartuartarpugut. Saniatigut suliffeqarpugut. Kiap angajoqqaarsiat iluamik sullikkusuppai. Atugassarititaasut angajoqqaarsiannut imaannaanngillat. Kikkut maani namminiilernikuulluta tuluttut oqaatsit aappaattut anguniarusuppaat, qaqugulu taanna eqqunneqassava? Aappaattut qallunaat nuuttartorpassuit pilersaarusioqqaarata. Tassa tappavunga nuukkaanni billetsi siumuinnaq, ilaquttat allallu ilisarisimaneqaraanni qaammatit pingasut immaqa qaangiuppata inissaarsisoqartoqarsinnaavoq. Ilaatigut ingerlaannaq aamma ikiorsiissutinik pisoqarsinnaavoq. Ilaqutaqaraanni meeraqaraannilu aamma familieydelsen taasarpaat, familiecheckit ila. Taakku aamma pineqartarput. Paasisinnaagaluarluta nuuttarmata ilaatigut maani ikiorsiissutit imaak taakkuninngaanniit annikinnerutigipput, ilaatigut kanngunartutut isigineqarlutik, inuit inissisimasarput arlaatigut aamma tamakkuninnga aqqusaarsinnaallugu ikiorsiissutinik pisinnaaneq. Ilaannikkut imaani peqalertoortarami aamma politikerit, sulisukulunnguit, sullitaminninngaanniillu nallinnarnerulertarlutik. Taanna mumisinniarussiuk taava qanoq iliuuseqarnissarsi paaserusunnarpoq. Maniitsumi qineqqusaarnerit partiit tulleriiaallutik aaqqissortartussaavaat. Tullianilu Maniitsumi qineqqusaartoqassaaq pingasunngorpat aprilip aqqarngani Katsertarfimmi. Qaqortumi angutit erinarsoqatigiit Saqqaasik nuuteeqqamik siammartitassaminnik tikinnersiormata najuuppugut. Nuuteeqqat 2000-it nunatsinni siammarterneqassapput. Nuuteeqqap suliarilernerani imaluunniit eqqartulernerani sivisoorujussuarmik taamatut piareersarsimavugut. Aamma piareersaatit suna immiutissanerlugu immitsinni sammerujoorsimavugut. Taava isumatsinni pilerigisarput taamaalillugit nuuteeqqamik tassunga immiussimallugit. Aamma immiussassagut taakkua pingaaruteqartorujussuupput normut assigiinngitsut 12-ugamik. Saqqaarsik aterput erinarsoqatigiinni. Aamma taanna pingaartukuluugami. Misigisat imaannaanngilaq aamma tamavitta utaqqikataavikkatta. Pilersaarutit naapertorlugit juullertinnagu tikitsissaagaluarami. Taava taamaalilluni aamma pitsaaginnarpoq taava kusanartumik CD-p Saqqaai tamarmik kusanartumik naammassillutik tikippoq. Ukua immiunneqarneri immaqa allakkajaalaagoq soorlu uku erinarsuutit saqqummeraangamik imatut tullaanneqarpassuarnik ajorami. Massakkut taamatut uku qiimanartik tullaanneqarlutik tassa qataaneq, qataaneq, qatitut, qatituut. Taamaalilluni aamma qilaatersornerit taamatut saqqummiunneqartut. Tassa nuannequtaa. Erinarsoqatigiinni uagut atertakkagut, erinarsoqatigiit immikkuulaartigigatta. Qilaatit aterneqartarami taavalu guitari, pattagiaasat, pattagissat, nipilersuutit assigiinngitsut. Taakkua saqqummiunnissaat pingaartittukuluugatsigit CD Saqqaaniipput. Taava naggataaritigalugu appissavarput Aqqalu Fiskeri qilaatersornera. Seqersunaana akkassuarmigit aallaamik tunisissimasoq. Tuniseriarami ukalerniarluni aallarsimavoq. Aqqalu Fiskeri ajoraluartumik tassa nappaammik eqqarneqarnermigut taamatut inissippoq ajoraluartumik. Kammassuarput taanna aamma erinarsornermi taavalu qilaatersornermi piginnaaneqartukuluugami. Taavalu uagutsitullu aamma qajartortarluni. Taava pingaartitaasa ilagigamikku aamma inuiaqatigiittunnut tunniussaqarnissani pingaartittukuluugami imminut qilaatersortarnini imminut kisimi piginagu taava uagutsinni aamma ilutsinni taanna tammatsaaliorlugu pigamiuk aamma peqqugamiuk taamaakkami arlariilluta aamma qilaatersorsinnaavugut massakkut. Aqutsisorsi Angerla aamma sunniuteqarluarsimaqaa. Erinarsoqatigiit assigiinngitsunik sungiusaasoqarsimanngikkaanni piginnaanilerujussuarmik. Soorlu Angerla nipilersornikkut nipilersuutinilu assigiinngitsunik erinnallu tamaviisa sapinnginnamigit aammalu imminut nuuteraliartariarnikuulluni. Taamaakkami torrallaanerujussuuvoq taamatut sungiusaasoqarluni taamaatsimi. Pilersaaleriarpugut aamma nutaanik sanaartorluta aallartereernikuuvugut. Pilluaritsilu saqqummersitsinissinni. Qujanarujussuaq nuannaaqaagut. Episode tassuuna tamaasa.